Militár Filipinas mai foti direta Arnolfo Teves Júnior fila ba nia rai orijen. Kinta madrugada ne'e, mais ou menus tuku 3 liu minutu 37, ekipa Autoridade Seguransa no Polísia Migrasaun tula Arnolfo Teves Júnior husi edifísiu Ministériu Interiór ba Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, asegura iha sala VIP hodi hein aviaun militár Filipinas. Bainhira asegura to'o tuku 7, Arnolfo Teves Júnior sente moras, nune'e ekipa seguransa lori Arnolfo ba Ospitál Nasionál hodi halo tratamentu durante minutu 30, hafoin tula hikas ba Aeroportu Internasionál. Nune'e iha tuku 1 meiudia, militár Filipinas to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato ho aviaun militár Filipinas hodi foti Arnolfo Teves fila ba nia rain orijen. Arnolfo ho nia família mai iha Timor-Leste iha fulan Abríl tinan 2023 atu hetan azilu polítiku. Tuir informasaun, Arnolfo halai sai husi Filipinas tanba hetan akuzasaun katak alegadamente envolve iha kazu omisídiu ne'ebé hamate eis-governadór de Negros Oriental, Roel Degamo. Relasiona ho kazu ne'e, iha kuarta kalan, liuhusi komunikadu imprensa, governu konsidera prezensa sidadaun filipinu Arnolfo Teves Júnior iha territóriu nasionál fó impaktu ba orden públika no seguransa nasionál. João Carlos, GMN.